Alangli henlo itum kachinghon Kathar Song sir. Pen bang chupon aphansi choningri-iklo. Dothulang, pining ding hini along manpeng kedo nangkachetongdun ilitum labangso Liang Noksong abarithe kachethok along man kethe sir Lammet Amei Amaiphu sir Barim Ingti, alangli ta dak an kevang pen amethang ahoi nangchini aphansi choningri-iklo, lapen alangliphan ta puhui pak pen karchupon aphansi choningri-iklo sir Barim Ingti, Maiphu Karbi Lammet Amei, alangli ta dak hong dak nangkevang aphansi choningri-iklo lapen alangliphan puhui pak pen karchupon aphansi choningri ponthu-iklo. Dothulang, Karbi Bisar Kendar kachepahen phupon along kacherapdun ilitum Liang Noksong pen nangchetongdun akehai Rupsing Kathar, Kathar Bura, alangli sitame ladak an nangkepatibok ba kevang aphansi chukur chotram-iklo. Man kedo Rupsing Kathar, Kathar Bura, Kathar Sarpo, alangli ta ladak an kevang aphansi choningri-iklo, lapen alangliphan ta puhui pak pen karchupon aphansi choningri-iklo. Tokbi Doctor alangliphan ta puhui pak pen karchupon aphansi choningri-iklo. Dothulang, man kedo Howraghat, Howraghat, Karbi Kurpho Amei, Longri Amei Amaiphu sir Rustom Bey, alangliphan ta puhui pak pen karchuponji aphansi choningri-iklo, sir Rustom Bey. Dothulang, Nihang Longri, Bokajan, Karbi Kurpho Amei, District Committee Amaiphu sir. Alangli ta ladak an kevang aphansi choningri-iklo. Alangliphan ta. Pini ladak ingdeng hini Karbi Kurpho Sojun mate Barithe Karkli labangso along chepatir pipon kehai atum aphan pini ladak neliphan nangkepha apot suri suri kardom pajir-iklo. Neli bihek pen ta Diphu si do, puvoiphit sita laso ahavar ke bihek ako hu bacho aphan nangchuri vangvang, ta non ke hemang silo. Lasi pini ladak kevang pen neli manghu thuak la je ilitum Karbi la-an do ladak along. Lasi aphrangsi alanglitum la labangso aputhak pini dak patir pipon pen la-an ahin ahin pen nangchetongdun kethe kethe rat atum aphan ta neli ahin pen suri suri kardom pajir-iklo. Lasi neli ahin pen lamthe pading delo, athe puthot neli kaprek din chingthan o dolang. Puvoiphit sitame labangso jongsi kejapon atum mate la stakeholders alanglitum aphan je la-an ilitum Karbi culture, mane Karbi culture langdam lote North East along ke one of the richest itum culture pule pudam sitame, neli kaprek kaprek North East ahavar ta neli prai bidam et donglo. Pu Nagaland puno, Sikkim puno, Arunachal puno, prai neli dam-etlo. Anta non Mizo atum pusitame alanglitum ke kekan ta only bamboo dance tong ho, lapuson isi hini vet. Ba Boro atum sitame la Bagurumba, hala isi vet lasonsi ne theklong. Ba Tripura atum tame isi hini vet, ba Naga atum sitame war dance pu do latum. Hala neli la culture program along neli prai anchor mate conduct bom deti, hala sut neli penang chin la Dimasa atum sitame la Baijaimai pu alangsi isi a dance amen Baijaimai pu hala isi vet laso. Ta non ilitum along langdam lo pote do Ritnong Chinggi tong, Nimso Kirung tong, Hacha Kekan tong, Barnar, kikut o, kaprek kaprek ilitum along abangke kekan ahin sitame do, lapen ilitum laso pindeng abang sitame langmepik, very colorful, lapen laso pindeng abang ilitum un-an tangte ilitum ka-preserve lapen ansose showcasting, mane national, international sitame ilitum culture, traditions, laso abangke ansose pangdak aphan ilitum bor-ipon anuttin ta. Te neli la Karbi Youth Festival sitame ningkan kethom ne dolo la fashion show. Neli japon pen labangso fashion show lason sita paklangponlo. Fashion show pulote la modern lason a-dress chot ta kali, je ilitum la traditional fashion show. Je la ansose non ove kimi atum aphan pachini aphan la traditional fashion show abang chini, modern chini chot ta chokche. Lasi la fashion show sitame ilitum la ta isi avarsai lo, je la festival along ason son ke thousand thousands armu do, suri suri armu do. Lasi dak theklong pen, penang nelitum halahai pindeng. Non sitame kekok pini ta kaprek kaprek do. Neli ta lasi halaso ahut pen si asao chinidunlo. Pele pe bojangphong tangho, pe luru tangho, pe honpi tangho, mane belek belek lapuson dopik. Lasi haladak pen si asap ko neli ta chini pen ansose neli ta kacharli aphan neli ke thekthek pinlang lahai, anta lasi non kacharli aphan non si neli bor-idunbom. Lasi chorolo neliphan pini labangso manpeng nangpi apot, lasi non office pilo labangso calendar neli pen ingpupon-iklo.